Prynhawn da bawb. Croeso I trydydd sesiwn Sêr Seibr. Mae'n gret gweld chi ddysgwyr blwyddyn 56 sydd y dawn cyfrifiadurol nôl am sesiwn arall. Siwan ydw I a fi'n gweithio I e-sgol. Fi'n cael y pleser o gwmni person pwysig iawn heddiw eto sef Dan North o Techno Camps. Ti'n iawn, Dan? Ie, dwi'n iawn, diolch, Siwan. Da iawn. Fi'n dda iawn, diolch. Fi'n mynd i fynd syth i'r sgrin Cahoot, achos fi'n credu bod ni gyd yn gwybod sut mae hwn yn gweithio erbyn hyn. Felly paratowch eich gliniadur neu tablet nawr I ymuno ar sesiwn. Fi'n siŵr bod chi gyd yn gwybod, ond allwch chi ymuno drwy'r QR code neu ddefnyddio'r ddolen i'r wefan a rhoi'r pin I fewn. Pidwch poeni os ych chi dal yn ceisio ymuno wrth I Dan siarad, yn gallwch chi ymuno unrhyw bryd yn ystod y sesiwn. Felly, tra bod chi gyd yn ymuno ambell beth I nodi, mae'r camerâu, y meicroffonnau a'r chat I ffwrdd ar eich ochr chi ar gyfer yr holl sesiynau yma. Dyma gyfle I chi I wrando'n astyd a mwynhau a dysgu wrth beth sydd gyda Dan I sôn amdano heddi. Mae'r sesiwn yn cael ei recordio a bydd cyfle I wneud tasgau, ateb cwestiynau a cwiz yn ystod y sesiwn. Felly, croeso Ti Dan I ddiolchgar iawn I ti am ymuno â ni heddi eto am y drydydd sesiwn. Felly, beth I ni'n mynd I drafod heddi? OK, wel, heddiw, ni'n mynd I sefyll I ffwrdd o beth o'n I wedi bod yn wneud am y pythefnos diwetha, sef y cryptograffeg a'r syniad o diogelwch ar y we a sut ni'n cadw'n saff. A ni'n mynd I symud mewn I un o'r topics fwyaf dyddiau yma pryd ni'n sôn am technoleg a pryd ni'n sôn am cyfrifiaduraeth. A ni'n mynd I edrych ar rhywbeth o'r enw dysgu peiriant. Felly ni'n mynd I deall beth yw dysgu peiriant, sut mae'n gweithio, ac ni'n mynd I creu peiriant, dysgu peiriant ein hun. Felly, beth yw dysgu peiriant te? Nawr, siŵr mae pawb yn meddwl, beth yw dysgu peiriant yn meddwl? Ydy e'n dysgu fel peiriant? Ydy e'n peiriant sy'n dysgu ni? Na, mae dysgu peiriant yn system sydd ar gallu I ddysgu a gwella ei hun yn automatig o unrhyw brofiad mae'n cael. Yn lle I ni, fel rhaglenwyr, codio nhw yn benodol. Felly mae'n system sy'n canolbwyntio ac yn ddatblygu raglenni cyfrifiadurol just o'r data sy'n cael ei darparu iddo. Mae'n edrych ar y data yna, mae'n dysgu y data yna, ac felly mae'n dysgu sut mae pethau yn gweithio. A falle mae glochau yn mynd yn y pen chi, beth yw dysgu peiriant te? Wel, mae dysgu peiriant enw arall am beth ni'n cael ar ôl I ni creu system dysgu peiriant, ni'n troi y system dysgu peiriant mewn I AI, Artificial Intelligence, dealltwriaeth artificial mewn Cymraeg. Okay? Felly, dysgu peiriant ydy'r cam gyntaf mewn creu AI. Ni rhaid I ni creu y system dysgu peiriant gyntaf I creu rhaglen cyfrifiadur sy'n gallu dysgu. Just fel mae fi a chi yn dysgu. Okay? Pryd chi yn ystafell dosbarth, beth sydd ddim yn digwydd yw mae Sir neu Miss ddim yn cerdded o gwmpas y dosbarth, dod lan, sefyll tu ôl I ti a dechrau codio chi I wneud y gwaith. Okay? Ar yr un pryd, beth sydd ddim yn digwydd, mae Miss neu Sir ddim yn sefyll ar flaen y dosbarth ac yn rhoi pob ateb iddo chi a mynd, dyma pryd oedd hyn wedi digwydd, dyma pryd oedd hyn wedi digwydd, dyma pryd oedd hyn wedi digwydd, a sgrifennu yna lawr. Oherwydd mae'n ffordd ofnadw o dysgu. Okay? Chi yn digon smart I ddysgu o beth mae Sir a Miss yn ddweud.
Felly, chi'n cymryd mewn y gwybodaeth, chi'n meddwl amdano fe, a chi'n dod i atebion ar ben eich hun, oherwydd chi'n dysgu. Ac felly, yr allwedd yw i creu cyfrifiadur sy'n gallu wneud yr un peth, a dysgu heb person rhoi yr ateb iddo fe. Nawr, un esiampl sydd wedi bod ar y sgrin am cwpl o funudau o hyn yw rhywbeth fel y recommendations ar Netflix. Fi'n siŵr mae pawb wedi gweld y recommendations ar Netflix neu Amazon Prime neu Disney Plus, beth bynnag sydd gyda chi. Maen nhw wastod, ar ôl i chi wedi gwylio cwpl o pethau, mae fel, oh, you've watched Cars. Do you want to watch Cars 3? Or maybe Teo the Little Bus? Robocar Polly? A mae'n dod lan gyda syniadau o rhywbeth nesa i chi wylio o'r peth chi barod wedi gwylio. Mae hyn yn meddwl bod Netflix yn deall, wel, dyma Cars, mae'n ffilm animeiddiad sydd wedi cael ei creu am teuluoedd a plant, a mae'n amdano ceir. Os unrhyw beth arall, gen fi yn y llyfrgell sy'n tebyg i Cars. A mae'n edrych trwy y ffilms i gyd, a mae'n deall beth sy'n tebyg. A dyna'r allwedd, deall y wahaniaeth rhwng pethau. OK, so, dyna beth yw dysgu peiriant, ond ble ydyn ni'n gweld dysgu peiriant? Pam ydy e'n topig mor mawr y dyddiau yma? Wel, mae'n pobman. Mae gen ni gyd, fi'n siŵr, yn y tŷ chi, naill ai Alexa, Hey Google, Siri. Fi'n siŵr bod pawb gyda rhyw virtual assistant yn y tŷ sy'n gallu cofio pethau amdano chi, dysgu eich hoff caneuon neu pryd chi'n mynd i'r gwely, so mae'n gallu seto alarm i chi ar ben eich hun, pob math o pethau. Okay? Ni gyda fe yn y apps ni. Os ni'n defnyddio Spotify neu Netflix neu gyda'r pethau yma, mae'n dod lan gyda syniadau iddo chi. Os chi gyda Snapchat neu ChatGPT neu Facebook Messenger, mae'n AI bots sy'n gallu siarad iddyn ni. Os chi'n defnyddio Google Maps, mae AI yn gallu gweithio allan faint o amser mae'n mynd i cymryd i chi gyrru rhywle. A mae'n neud yna oherwydd mae'n gwybod pa mor gyflym rydych chi yn gyrru. Ti'n meddwl mewn ffordd, os ni'n meddwl amdano fe, os chi'n eich mam-gu chi, a mae y mam-gu chi yn defnyddio Google Maps, a mae'r mam-gu chi yn gyrru pob man ar 20 milltir yr awr, falle bydd Google Maps yn fel, mae'n mynd i cymryd chi awr i cyrraedd Wrexham. Okay? Ond os chi'n eich mam neu dad, falle chi'n gyrru ar y terfyn cyflymder genedlaethol, a falle mae'n mynd i cymryd chi 40 munud i cyrraedd Wrexham. A wedyn, os chi'n drwg a chi'n torri terfyn cyflymder trwy'r amser a chi'n speedo pob man, falle mae'n mynd i mynd, bydd e ddim ond yn cymryd chi 25 munud i cyrraedd Wrexham. So mae Google Maps yn encourage ni i torri y gyfraith mewn ffordd, os chi'n meddwl amdano fe. Ond pa becks am hwnna. Mae hefyd Teslas gyda ni, ceir sy'n gallu gyrru ar ben ei hun. Ni'n defnyddio AI mewn meddygyniaeth i deall sut chi wedi nafu a llaw chi, a ble mae wedi cael ei nafu, beth sydd wedi digwydd. Mae AI yn gallu helpu fanna. A wedyn hefyd pethau fel Face ID neu Touch ID ar ffôns chi a cyfrifiaduron chi. Mae'n AI i gallu edrych, deall beth mae wyneb yn edrych fel, a deall sut mae wyneb chi yn wahanol i wyneb dy athro. Felly, mae AI yn mobman yn y byd modern. Mae'n dod yn really poblogaidd. Ac felly, mae'n bwysig i ni dysgu sut mae'n gweithio. Sut ydy dysgu peiriant yn gweithio? Mae'r ateb yn really syml. Mae fe just yn adnabod patrymau. Ni'n creu cyfrifiadur sy'n gallu adnabod patrwm. Mae'n edrych ar patrwm. Chi'n rhoi lot o data iddo fe. Felly, yn yr esiampl yma, ni wedi rhoi y data o edrych ar beth sy'n digwydd i'r sgwar. Edrych ar beth sy'n digwydd i'r cylch.
A wedyn ni'n gofyn y cyfrifiadur beth sydd mynd i digwydd i'r rhombws. A mae'r cyfrifiadur yn gallu dyfalu, wel, mae'r ardal D, mae wedi symud yn clocwedd yn y sgwar, mae wedi symud yn clocwedd yn y cylch, felly rhaid i fe symud yn clocwedd yn y rhombws. A mae'r cyfrifiadur trwy rhoi data, ni barod yn gwybod, rhoi data blaenorol i'r cyfrifiadur, mae'n dysgu beth sy'n digwydd yn yr patrwm nesaf, a mae'n gallu dyfalu y dyfodol. So, cwpl o esiamplau i chi cael go arno yn y dosbarth. A byddai'n rhoi falle 30 eiliad i chi ateb. Beth ydy'r patrwm nesaf fan hyn? Mae yna 3 siap dyn ni. Pa siap sy'n mynd i dawn nesaf? Ydy e'n A, B, C, D, neu E? Beth ydy'r siap nesaf yn y batrwm? Got lot o llaw yn rhoi pobl yn rhoi y dwylo lan, so fi'n siŵr bod lot o chi wedi gweithio hyn allan yn barod. Wel, mae hyn yn un bach yn tricky, oherwydd mae yna 2 patrwm wahanol yn mynd ymlaen. Y patrwm gyntaf, byddai'n dweud, yw y nifer o hochrau ar y siapiau. Ni'n dechrau gyda 3 ochr ar y triongl, 4 ochr ar y sgwar, 5 ochr ar y pentagon, a wedyn, felly, yr un nesaf, mynd i fod yn 6 ochr. Ond, mae yna 2 opsiwn, A ac E. Felly, pa un ydy fe, A neu E? Wel, os ni edrych yn ofalus, y lliwiau ydy lliwiau'r enfys. Coch ac oren a melyn a gwyrdd. Felly, y siap nesaf yw A, y hecsagon gwyrdd. Patrwm newydd iddo chi. Cwpl o patrwmau rhif wahanol. Dewch i ni gweld os chi'n gallu gweithio nhw allan. Eto, byddai'n rhoi cwpl o eiliadau. Falle byddai'n gofyn i Siwan am yr atebion i'r yma. Siwan, ydych chi'n gwybod yr ateb i'r patrwm gyntaf? Wel, fi'n credu bod hwnna'r fwyaf syml, so fi'n mynd i weid 6, achos 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bendant, mae fe'n 6. Right, mae hwnna'n gofod dy fi. Iawn, felly gweithio nôl fan hyn, so tynnu 3 bob tro fi'n credu? Ie. A wedyn beth yw hwnna, 15? 15, da iawn. A wedyn nes i ddim cweit cyrraedd hwn, ond fi wedi dechrau, so 1 i 2, a wedyn wyt ti'n mynd lan 2, wedyn lan 3, wedyn lan 4, ydyn gyfwyr yw yna? Da iawn, Siwan. So chi'n cyfri lan 1 fwy pob tro. Na ti. So plus 1. 1 plus 1 ydy 2. 2 plus 2 ydy 4. 4 plus 3 ydy 7. 7 plus 4 ydy 11. 11 plus 5 ydy 16. 16 plus 6 ydy 22. A 22 plus 7 fydd... 29. 29, da iawn, Siwan. Ti'n testo fi fyna. Un esiampl bach arall. A mae'r un yma'n rili bwysig, oherwydd dyma sut mae dysgu peiriant yn gweithio. So beth sydd ganddo fi fan hyn yw 2 bwced wahanol. Bwced A bwced B. Ac yn y 2 bwced, dwi wedi rhoi llwyth o eitemau. Llwyth o eitemau wahanol, ond fi'n credu
oherwydd chi gyd yn disgyblion smart yn gwylio, chi'n gallu gweld fod yna rhywbeth tebyg rhwng yr eitemau yn y bwgedi yma. Felly dyma sut mae AI yn ddechrau. Dyma sut ni'n dechrau gyda dysgu peiriant. Fi'n creu 2 bwged a fi'n troi y gwybodaeth mewn i'r ddau. A nawr fi'n gofyn i'r peiriant dysgu. Fi'n gofyn iddo fe, edrych ar y 2 bwged yma, a dysgu beth sydd tu fewn nhw. Ffindo'r links, ffindo'r pethau tebyg, a trial gweld os chi'n gallu gweithio allan beth sy'n unigryw am y 2 bwged wahanol. Nawr, fi'n dod mewn esiampl newydd, a fi'n gofyn i'r peiriant, pa bwged ydy'r eitem yma yn mynd mewn i? OK. A fi'n siŵr, oherwydd chi'n disgyblion smart yn gwylio, chi gyd yn gallu gweithio allan pa fwged mae hyn yn mynd i fewn. Wrth gwrs, mae'n pêl-droed, a mae pêl-droed, does dim byd yn tebyg rhwng pêl-droed a cerddoriaeth, felly mae pêl-droed yn mynd mewn i bwged A, gyda'r offer chwaraeon. A dyma sut ni'n hyfforddi system dysgu peiriant. Ni'n rhoi lot o esiamplau, ni'n cael fe i ddysgu beth sy'n tebyg rhwng yr esiamplau, a wedyn ni'n gweld os mae'n gweithio. A dyma yn gwmws beth ni'n mynd i wneud nawr. Ni'n mynd i creu system dysgu peiriant ein hun. Felly, gai ofyn i pawb os gwelwch yn dda i fynd i'r link yma ar eich dyfeisiau. machinelearningforkids.co.uk. Chi naill ai gallu rhoi hyn mewn y bar URL, neu chwilio fe ar Google, dyle fe fod y peth gyntaf sy'n dod lan. A mae'r wefan yma yn rhad ac am ddim. Mae fe wedi cael ei creu gan rhyw athro mewn Lloegr. Ond mae'n athro blwyddyn 5, a oedd e wedi creu y wefan yma am ei ddisgyblion fe. A mae wedi rhoi gymaint o waith mewn i'r wefan yma. Mae'n really dda. So, chwarae teg i'r athro yna. Gofyn i'r athrawon chi pan maen nhw ddim yn creu wefannau AI i fi defnyddio. OK, so pryd ni'n barod, byddai'n rhoi cwpl o eiliadau arall falle i pawb teipio yna i mewn. Mae yn un eitha hir. Ond gwybodaeth am yr athrawon chi, mae'r wefan hyn yn rhad ac am ddim. Fel athrawon, rydych chi yn gallu cofrestru a creu cyfrif ar y wefan gyda rhyw e-bost EDU. Os mae'n un gyda chi, neu bydd hwb yn gweithio unrhyw beth fel yna. Os chi'n e-bostio y ddyn sydd wedi creu y wefan, sydd ar y sign page, bydd y ddyn yn creu class accounts iddo chi i gallu defnyddio gyda'r plant yn y dosbarth. Ond oherwydd mae fe'n wefan am y ddysgu, dydy e ddim yn rhad ac am ddim i pawb creu cyfrif. Rhaid i chi fod yn athro a cael wefan, cael e-bost EDU neu rhywbeth i profi fod chi'n athro i creu cyfrif. OK te, right, gadewch i ni trosglwyddo drosto i sgrin fi. Sorry, mae'r things fi ddim yn dod lan, fi ddim yn gwybod pa sgrin fi'n switcho i. Dyneri yn y gyfer. Hyfryd. Felly, dylech chi wedi benni lan ar wefan sy'n edrych fel hyn. Falle mae'r un chi mewn Cymraeg yn dibynnu sut mae'r Chromebooks chi wedi seto lan. Felly, lan yn y cornel top ar y dde, mae yna opsiwn language, a ni'n gallu newid i Cymraeg. Technocamps wedi rhoi lot o ymdrech mewn i cyfreithu y wefan yma, felly ni'n disgwyl i pawb defnyddio fe mewn Cymraeg. A
I ddechrau te, ni jyst yn clicio ar y botwm mawr glas sy'n dweud dechrau. A mae hyn yn cymryd chi i'r sgrin yma. A mae'n gofyn, ydych chi eisiau cofrestru? Na, fel disgyblion chi methu cofrestru. Ydych chi barod wedi cofrestru? Wrth gwrs nad ydych chi. Felly, ni'n mynd i clicio rhowch gynnig arni nawr. A chi'n gallu wneud hyn ar unrhyw pryd. Chi'n gallu mynd ar y wefan, clicio rhowch gynnig arni nawr, a chi'n gallu creu AI eich hun am rhad ac am ddim, pryd bynnag chi eisiau. Yr unig peth sy'n wahanol rhwng cael cyfrif a ddim cael cyfrif yw bydd y gwaith chi yn diflannu ar ôl 4 awr. Ond, mae'n gallu fod yn peth da, oherwydd mae'n meddwl, pob tro chi eisiau gwneud chi'n goffa creu un newydd. So mae'n lot o ymarfer gyda chi trwy creu AI tro ar ôl tro. Felly, mae lot o'r tudalennau ar y wefan yma yn mawr, gwyn ac yn blanc tan ni'n ychwanegu pethau iddyn nhw. Felly, ar y sgrin yma, rydyn ni'n mynd i clicio ychwanegwch prosiect newydd. A clicio'r plus button ychwanegwch prosiect newydd. A mae'n cymryd chi i'r sgrin yma. Ni'n mynd i galw y prosiect ni yn gwna fi'n hapus. Y fath o prosiect ni'n mynd i creu. Mae hyn yn drop-down menu. Cwymplen yn y Cymraeg. Gair allweddol fan'na. A ni'n mynd i cydnabod testyn. Ond mae'n dangos y pŵer o'r wefan yma. Chi'n gallu cydnabod delweddau, so chi'n gallu creu Face ID eich hun. Chi'n gallu cydnabod rhifau, felly chi'n gallu edrych trwy data a deall y data. Cydnabod synnau, felly chi'n gallu creu Alexa neu Siri. Chi hefyd yn gallu cael predicting numbers, so chi'n gallu trial ennill y lottery. O, fi ddim yn credu bydd yn gweithio. Ond chi'n gallu cael go. So ni'n mynd i cydnabod testyn, cydnabod iaith, a creu prosiect sy'n gallu deall y wahaniaeth mewn y pethau ni'n dweud. Am iaith, mae'n dewis another language yn automatic oherwydd ni ar y wefan Cymraeg. Ond, am heddiw, ni'n mynd i switcho hyn i fod yn Saesneg. Lan ar y top, English. Y reswm am hynny yw mae'r AI, mae ganddo fe dictionary. Mae'n gallu edrych pethau lan yn y geiriadur. Felly, os chi'n trial cael fe i dysgu Saesneg, mae fe barod gyda fel head start bach. Mae fe wedi dechrau cymryd cwpl o camau, a mae'n haws i fe deall y patrwm rhwng pethau. Gyda Cymraeg, does dim syniad y fe. Felly, chi'n rili gorfod dysgu fe o'r tir lan. Chi'n gorfod wneud popeth. Sy'n meddwl chi angen fwy o data. A'r un peth sydd ddim gyda ni heddiw yw llwyth o amser i ychwanegu llwyth o data. Felly, prosiect i chi yn y dosbarth, mynd nôl, defnyddio'r wefan yma a trial gael fe gweithio yn y Cymraeg. Trial gael fe deall geiriau Cymraeg, oherwydd mae fe'n bosib. Ond, am nawr bydd ni defnyddio Saesneg. So, gwna fi'n hapus, cydnabod testyn, English, ac am storage, ni jyst mynd i dweud web browser. In your web browser. A dyna ni, pryd ni wedi dewis y 4 opsiwn yna, ni'n gallu mynd draw i'r chwith, i'r dde, a clicio creu. Clicio creu. A dyna ni wedi creu prosiect dysgu peiriant newydd i cydnabod testyn. Ni'n gallu clicio ar y testyn yma. A mae'n dod ni i'r sgrin yma. A dyma y 3 cam o'n i'n sôn amdano gyda'r bwcedi. Ni'n goffod hyfforddi
peiriant dysgu peiriant. Ni goffod rhoi lot o data iddo fe, a rhoi fe mewn I bwcedi. Wedyn, mae rhaid I ni gofyn i'r peiriant, trial dysgu beth ni wedi ysgrifennu, a trial gweld y patrymau. A gobeithio, bydd hi'n profi fe a fydd e'n gweithio. Wedyn, ni'n gallu creu rhywbeth gyda'r model. Ond, ni'n neidio ymlaen. Gadewch ni mynd I hyfforddi draw ar y chwith. Cliciwch hyfforddi. A dyma ni. A ni'n mewn i'r prosiect. OK. Sgrin mawr blanc gwyn eto. So gadewch ni ychwanegu label newydd. Lan ar y top ar y dde. Ychwanegu label newydd. A dyma y bwcedi ni. So fi'n mynd I galw y bwced gynta yn neis. N-E-I-dot-s. Neis. A cliciwch ychwanegu. Dyna ni. Dyna bwced o pethau neis. A ychwanegu label newydd unwaith eto. Cas. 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 Ychwanegu. A dyna bwced am cas. Dwi'n mynd I zoomo mewn nawr oherwydd fi'n gwybod mae hyn bach yn fach ar y sgrin sgrin. Right. OK, so mae 2 bwced gyda ni. Nawr, rhaid ni rhoi pethau yna bwcedi yna. Felly, am nawr, fi jyst mynd I wneud hyn gyda geiriau syml. Ond, os chi eisiau wneud fwy o'r wefan yma ar ôl y sesiwn, chi'n gallu rhoi brawddegau llawn mewn fan hyn. Chi'n gallu ysgrifennu pethau neis I dweud I rywun, neu pethau gas I dweud. Chi'n gallu ysgrifennu brawddegau amdano hanes a cymharu nhw gyda brawddegau amdano gwyddoniaeth. Chi'n gallu wneud 1 awdur o llyfr a dyfyniadau gan 1 awdur a cymharu fe gyda dyfyniadau gan awdur hollol wahanol a gweld os mae'r peiriant yn deall y wahaniaeth. Chi'n gallu wneud unrhyw beth chi eisiau. Okay? Ond fi jyst mynd I mynd ychwanegwch enghraifft o rhywbeth neis. Cofio, mewn Saesneg am nawr. Ice cream. Mae ice cream yn neis. Ac ychwanegu. Ychwanegu un arall. Slippers. Dwlu par o slippers yn y nos. Slippers yn neis. Beth arall sy'n neis? Unrhyw syniadau, Siwan? Lot o fwyd sy'n dod i'r meddwl. O, Beth allwn ni weid sglodion wrth gwrs. sorry, o'n i'n credu oedd chi'n dweud lots of food. Wel, ie. Ie, mae hwnna'n neis. Ond allai fod unrhyw beth, allai fe. Mae rhaid fi meddwl am rhywbeth arall heblaw bwyd. Chips. Sorry, cofio wneud e mewn Cymraeg, mewn Saesneg pawb. Saesneg, ie, sorry. Hawdd I cofio mynd I Cymraeg. Saesneg, ie. Beth arall allwn ni weid e? Holidays? Holidays, dwlu fe. Ie, ie. Holidays. Beth am picnics. Ie. Picnics. Book, fel fi'n mwynhau darllen. Sorry, books. Books? Dwi'n hoffi books. A ddechog? OK, nawr, I pawb wybod, mae rhaid I chi cael o leia 5 peth mewn pob bocs. Llai na 5 peth, bydd e ddim yn gweithio. Okay? Mae methu deall, mae methu ffindo patrymau os mae yna llai na 5 peth I edrych arno. So rhaid I chi ychwanegu o leia 5, a bwysig, cadw nhw'n hafal. Ni ddim eisiau 30 peth neis a 5 peth gas, oherwydd mae'r AI jyst mynd I mynd,
Lots of stuff's nice, isn't it? Lots of stuff's nice. There's not a lot of bad stuff, though. Rhaid I fe fod yn hafal i'r AI gweithio'n iawn. Right, so, 6 peth neis gyda ni. Gadewch ni meddwl am pethau cas. Swamps. Ddim yn offi swamps. Fi ddim yn Shrek. Na, ti'n iawn. Homework. Ti'n be, nes i feddwl am hwnna hefyd. Yeah. Fi'n siŵr bod lot o ddysgwyr hefyd wedi meddwl am hwnna. Yeah. Sorry athrawon. Yeah. Mushrooms, sa'n keen o mushrooms. Oh, yeah. Na, nhw'n slimy. Mushrooms. Ar mushrooms, actually. Brussels sprouts. Well, yeah. Ofnadw. A glaw. Glaw. Hoffi fe. Yeah, fi ddim yn hoffi glaw. Rain. Un arall dy fi? Un arall. Mae'n anodd meddwl nawr, ynddo e? Beth all allwn ni weir gwed? Fi'n mynd nôl at bwyd to. Beth am crying? Neb yn hoffi crio? Na. Okay. Dyna ni. So, 6 peth yn y 2 bocs. Okay. Nawr, cofio, chi'n gallu ychwanegu, fi'n credu lan i 60 esiampl mewn pob bocs. A dos dim ots gyda fe pa mor hir ydy'r esiamplau yna. So, chi'n gallu rhoi 60 paragraff, os chi eisiau. Mae'n lot o waith, ond chi'n gallu ychwanegu 60 paragraff, os chi eisiau. So, chi'n gallu rhoi lot o data i'r AI yma i hyfforddi fe. Ni jyst wedi gwneud un really syml nawr, jyst i testio fe, okay? Ond, mynd nôl i'r wefan a defnyddio fe tyma bach fwy, oherwydd fi'n credu dyma'r hoff wefan fi. Mae'n mor cool. So fi'n mynd i, sorry, oedd fi ddim wedi dangos yna, yn ôl i prosiect, y bottom lan ar y top ar y chwith, a draw i dysgu a phrofi. Oedd Luke wedi cyfieithu hyn, nid fi, fi'n gweld e pob tro. Dysgu a phrofi, nid dysgu a phrofi. Dysgu a phrofi, a wedyn, mae'n dweud, right, ni wedi gasglu 6 peth neis, 6 peth cas, mae'n digon, ni'n gwybod yna. Felly ni'n gallu clicio'r bottom, hyfforddi model dysgu peiriant newydd. A bydd hyn yn cymryd, gyda'r faint o data yma, 30 eiliad, mae hyn yn cael ei anfon i California, a mae'n cael ei rhedeg ar y supercomputer Watson o fewn IBM sy'n creu cyfrifiaduron. A mae Watson, os chi ddim yn gwybod, mae fe'n the World Grandmaster mewn chess. Mae fe wedi ennill yn erbyn pob Grandmaster sy'n person, bob Grandmaster go iawn, ac felly mae Watson y chwaraewr gorau o chess yn y byd. A mae fe'n cyfrifiadur sy'n byw mewn California. A mae hyn yn cael ei redeg ar Watson nawr. So, chi'n credu chi'n siarad i'r cyfrifiadur chi, ond mae fe actually hanner ffordd o gwmpas y byd. A dyna ni, mae'r model ni wedi cael ei hyfforddi. Ni wedi dechrau hyfforddi am dydd Mawrth, 11 o Chwefror ar 1:49, a fel ni wedi dweud, heb cyfrif, bydd yna'n para am 4 awr. So 4 awr i chwarae gyda'r model ni. A thrawon, bydd y models chi yn cael ei safio os mae yna cyfrif gyda chi sy'n defnyddiol iawn. OK, so y unig peth sydd ar ôl i wneud cyn ni wneud y quiz Cahoot wythnos yma yw i profi ein model ni. So enter test text here. Rhywbeth fi'n gwybod mae neb wedi ysgrifennu. Ydy e'n neis neu'n gas? School. Nawr fi'n gobeithio plant galluog fel chi
mae pob un o'r un chi mynd i dweud bod e'n rhywbeth neis. Fi wedi clicio profi, a na, mae'r un fi wedi dweud bod ysgol yn cas. 65% confident that it's a bad thing. Beth am rhyw fwyd? Pa fwyd arall ydych chi'n hoffi, Siwan? Hufen iâ. Fi wedi cael hufen iâ. Ydyn. Beth fallen ni weid? Curry? Hurry, fi'n dod i cael. Ydy hwnna'n rhy benodol, ti'n meddwl? Na, fi ddim credu. Gyda chi gweld? 65% confident fod curry yn nice. Dyna ni. Mae gwybod fod e ddim yn Brussels sprouts. Okay. Diddorol, un peth o'ch chi wedi dweud, Siwan, os ni'n ysgrifennu ice cream, pa mor confident ydy fe mynd i fod hyn yn rhywbeth nice? Dyle fe fod yn 100%, dyle fe? A bydd e? Oherwydd mae fe yn y data ni. Mae'r patrwm yn gwmws yn matcho lan. Okay? Ond os fi'n mynd am rhywbeth gas, beth am cuts and bruises? 73% fod yn gas. So chi'n gallu gweld, hyd yn oed gyda just 6 gair bach, mae'r AI ni yn deall beth sy'n neis a beth sy'n gas. Mae fe'n deall y wahaniaeth. Mae'n really cool. Nawr, fel ni wedi dweud, mae hyn just yn tymed bach o beth chi'n gallu wneud. Beth ni'n mynd i wneud wythnos nesaf, bydd ni'n sgipo y hyfforddi yma, neidio syth mewn iddo fe, oherwydd y botwn oedd ni ddim wedi gwasgu, ni'n gallu cymryd yr AI ni mewn i Scratch, a ni'n gallu creu gêm gan defnyddio AI ni wedi hyfforddi. AI ein hun. So ni'n gallu wneud yna wythnos nesaf a bydd ni'n codio yr AI ni mewn i Scratch. Ond am nawr, fi'n gobeithio bod pawb wedi hyfforddi AI nhw. Mae pawb wedi cael AI dysgu a fod AIs chi yn gweithio. A gobeithio bod nhw'n gweithio yn eitha dda. Bydd nhw ddim yn perffaith. Mae ddim ond 6 gair bach gen nhw. Ond, os chi'n neud fwy o gwaith fan hyn, os chi'n rhoi brawddegau mewn a fwy o data, y fwy o data sydd gyda chi, y fwy o patrymau gywir mae'r AI yn gallu ffindo. A'r gwell bydd e'n mynd. Diolch yn fawr i chi gyd. Gwell i ni symud mlaen i Cahoot. Diolch Dan. Waw, oedd hwnna mor ddiddorol. Reit, dim ond 3 cwestiwn sydd heddi. Fi'n gweud dim ond mae rhaid canolbwyntio. 3 cwestiwn. Reit, bant â ni. Pawb nôl i'r Cahoot yn barod i'r quiz. Coni bante. Cwestiwn cyntaf. Beth yw dysgu peiriant? Dysgu o beiriannau, dysgu am beiriannau, dysgu fel peiriant, neu peiriant sy'n gallu dysgu. Meddyliwch amdano fe, mae digon o amser, mae 30 eiliad ar gyfer y cwestiynau hyn. Beth yw dysgu peiriant? Mae'r atebion yn dod mewn. Meddwl nôl i beth mae Dan wedi bod yn sôn amdano. Gawn ni weld, peiriant sy'n gallu dysgu. Da iawn. Gret. Awn ni mlaen i'r ail gwestiwn. Mwy nag un ateb fan hyn. Pa ddau sy'n enghraifft o ddysgu peiriant? Nawr te. Siri ac Alexa. Times Tables Rockstars. Gelynion gêm fideo. Neu ceir hunan eri. Chi feddwl nôl i'r llun o Dan yn dangos ar y dechrau. Mae eisiau 2 yna ni fan hyn. 2 enghraifft o ddysgu peiriant. Reit. Da iawn. Siri ac Alexa a ceir hunan eri. Gwych. Oedd lot o pobl fanna wedi cwympo am y trick question fi gyda gelynion gêm fideo. Yn anffodus, ar y funed, ni'n galw nhw AIs mewn video games, ond dydyn nhw ddim really yn AIs. Diddorol.
falle un dydd bydd nhw, a wedyn bydd nhw'n really galed i ymladd yn erbyn, oherwydd bydd nhw'n really smart. Ti'n iawn. Reit, cwestiwn ola. Sut mae dysgu peiriant yn gweithio? Hyd, mae'n gwrando ar eich athrawon, mae'n adnabod patrymau, neu mae'n gwybod popeth? Cwestiwn olaf. Cyn diwedd y sesiwn. Sut mae dysgu peiriant yn gweithio? Iawn i weld. Nawr te. 42 ohonoch chi. Mae'n adnabod patrymau. Cofiwch nôl beth o Dan yn gweud ar y patrymau na nathon ni weld enghreifftiau ond dyfa Dan. Bendant. Ie, Just yn reit. edrych ar beth sydd mewn boxes. Ie. Reit, yn drydydd, Smart Ibex yn ail, Power Dingo, ac yn fuddugol, dod i'r brig, Smiling Possum. Da iawn chi gyd. Diolch yn fawr i ti Dan am sesiwn arbennig arall. Sesiwn ola. Edrych mlaen yn fawr i'r sesiwn olaf wythnos nesaf. Diolch yn fawr i chi gyd. Hwyl am y tro. Hwyl pawb. Tara.